Jadi maksudnya bagaimana teh ngumpul-ngumpulin kita nih? Ya maksud gua begini, gua udah teguran nih dari RW Kenapa tuh teh? Soal Karang Taruna. Jadi mesti buru-buru ada pemilihan. Siap, siap, siap. Soalnya nih di RT kita nih udah lama nih kagak ada nih, Benar, kagak benar, aktif benar. Karang Taruna. Siap, siap, siap. Makanya gua kumpulin lu pada semua. Nah, Siap. Biar cepet nih pemilihan. Siap, siap, siap. Ya. Nah, ini harapan gue nih banyak yang datang. Ngapa jadi segini? Waduh. Cuman berapa? Ya elah. Aneh, ada pacaran teh. Gue reget kagak sih ini. Eh, samper-samperin dulu kali ya? Lah, jangan, Jangan. kelamaan. Udah, kelamaan. Yang ada dulu. Nih kira-kira nih, gue mau nanya sama lo. Yang pantas jadi ketua nih siapa? Saya teh siap. Saya Oke. banyak duit, saya bisa jadi ketua Karang Taruna. Boleh. Hah? Lo boleh. Nggak bisa begitu, Teh. Ya, Ini ikan maksudnya apa nih? Gua orang sini asli, harus gua Mau Teh. nyalonin juga? Nah, ya. Oh, oke. Jadi berarti ada dua nih Ah. kandidat nih. Lu Ding, sama lu juga Ong nih. Iya. Menurut lu semua cocok kan nih berdua? Cocok, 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 cocok. Si Jing jadi bendahara, cocok. Oh, Nah, Nggak bisa begitu dong, jadi Ketuanya yang jadi doang nih. Ah, Ketua. Ketuanya jadi nggak bisa begitu. Soalnya, Jing orang sini Pak RT. Hah, Masa kita kalah sama orang Udah. pendatang? Betul. Pokoknya tanggal 2 buruan pemilihan ketua diadain. Kagak bisa Pak RT, tanggal 3 aja. Beh, Ngapa lu yang Gua pergi tanggal 2 pergi saya. Yang ada harus gua. lu. Liburin. Oh iya, yang atur gua. Iya, iya. Lu ikutin kata gua. Siap, siap RT. Mesti buru-buru ini soalnya. Siap, siap, Gua siap. ditegur lagi RW nanti. Siap, siap. Nih, calon berdua nih ya. Iya, oke teh. Jeding sama Jiung. Songong banget dia orang mana-mana mau jadi ketua. Gue gedik palanya bonyok gua. Macem-macem aja lagunya. Kayak gudel belampu loh, hah? Jeding, jeding. Lu udah susah mau jadi ketua Karang Taruna. Lu gak punya modal apa-apa, Ding. Pasti kalah lu lawan gua. Pada berantemin apaan sih? Kagak tau perut gua lapar banget apa? Pak RT ngajak rapat kagak ada makanannya. Rambut doang gondrong, gue jambak nih. Eh, Ge, lu. Ngapain? Lu? Apa? Kemana aja? Baru bangun gua, Ben. Set, lu nggak ikut rapat tuh tadi lu. Di mana? Balik, sama PRT. Iya, ngomongin Iya. apaan? Soal pemilu. Pemilu lagi ke pemilihan Karang Taruna. Kapan? Entah tanggal 2. Iya. Iya. Siapa kandidatnya? Jeding sama Jiung. Oh, Iya. Bang. Udah. Udah, maksudnya apa? Bang, Udah, gua nyari incu lagi, Bang. Oke, nyari incu. Ayo, gua nyari incu. Cipang gua. Gue nggak mau tau dah nih. Apa? Pokoknya lu bantuin gue dah. Apa? Ngobrol duduk dulu. Ya dah. Ya gue sih yakin aja sih. Sini duduk. Apa? Ini kan lawan gue Jiung nih. Kan. Apa? Lu kan udah rumah di rumah Iya. gua. Apa? Bantuin gua lah. Bantuin apaan? Lu cari bala bantuan. Cari bala bantuan. Iya. Heeh. Buat milik gua. Iya terus? Cuman kan berhubung gua nggak ada duit. Heeh. Pakai duit lu dulu ya. Ya udah hati-hati dah. Lah goblok. Lah, minjem duit gua. Ya elah lu ngertiin gua kayak kali-kali. Dagangan gua lagi agak laku. Emang kapan lu laku sih? Ada dikit doang. Ya berapa ke dah? Ya, Gitu. ya pokoknya lu cari. Coba bagaimana nanti kalau lu caranya dah. kepilih, jangan lupa sama gua. Tenang dosa lu dihapus setiap hari Jumat. Wah, hari Kamis lah. Hah? Kamis? Lu tumpukin dulu. Oh gitu ya. Kan Jumat dihapus. Benar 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 Iya, benar. ini- Berarti gua Kamis maksiat banyak. Wah, Jumat kapus. sholat. Mantap. Mantap. Ini enggak? Iya. Tolol. Lu seru? Seriusan nih? Iya. Ya udah, ke jalan. Seru. Ya. Kita lagi tanggal 2, Jul. Nah, emang apa tanggal 2? Kan pemilihan ketua Karang Taruna. Emang Lu boleh? tahu emang? Boleh, corona begini. Boleh, Jul. Yang penting mematuhi protokol kesehatan kita. Oh gitu. Iyalah. Kita gua ngumpul lah sama teman SD gua. Lah jangan, Jul. Dibubarin lu. Lah kata lu boleh. Yang penting kan 3 3M kita. Apaan aja? Menjaga jarak, memakai masker, Terus? menilep duit bansos ya. Salah, Jul. M yang ketiga itu mencuci tangan. Lah kan habis nilep duit bansos, kita Nah. cuci tangan begitu. Sejak subuh diambil. Ada. Lah, lu. Lalu ngikutin gua. Lu ngeliat apa? Itu ayam. Lu ngeliatin ayam doang. Iya. Ya udah ikut gua aja yuk. Mana? Bantuin gua. Ngapain? Si Jeding minta tolong kan dia jadi ketua Karang Taruna tuh calon. Kita bantuin dia. Duitnya ada nggak? Lu tenang aja ini. Hasil. Ya. Ini nanti buat lu. Oh, Iya, mantap. Yang penting lu bantuin gua. Oke, ayo. Ya, Berangkat. Iya. Kira-kira milih siapa lu, Jul? Calon lu siapa aja emang, Di? Kalau nggak salah Jiung sama Jeding dah. Gua mah yang mana aja yang penting ada duitnya dah. Lah, kagak boleh begitu, Jul. Milih mah. Milih mah dari hati nurani lah. Oh gitu ya. Iya, lu gimana? Tapi tetep ah gua yang ada duitnya maunya. Ya, ntar kalau yang kayak udah-udah gimana? Kagak merakit, nggak boleh begitu, Jul. Allahu Akbar. Takbir. Terbalik dong. Lu? Ini lagi kongko we gua. Kongko. Lu? Gua denger-denger mau nyalonin lu. Oh. Iya nih. Gua nggak lama-lama ah. Gua ada sedikit rezeki aja nih Jul buat lu. Ah kagak ah, gua nggak bisa nerima, Om. Emang apa sih? Maaf, kagak ini. Kagak ini mah duit gua Iya. ini aja. Enggak apa-apa dah. Gua lagi ada rezeki. Udah gua mau cabut dulu. Ngapa sih itu dia? Tahu, dikasih duit nggak mau. Sombong dia. Yaudah nih Ki, buat lu aja Ki. Gua pengen jalan lagi. Gua nggak tertarik gua sama gituan. Enggak, ini mah bukan sogokan. Terus Udah apaan? lumayan. Buat beli rokok lu. Nggak ada yang lihat. Ya, makasih ya, Om. Tanggal 2 ya, jangan lupa. Ya, Om. Bilang tadi mau dicariin. Cariin makan doang gitu. Permisi. Misi, Po. Oh, Bapak, Ibu-ibu semua yang ada di sini, ada yang bilang dangdut tak goyang, bagai sayur tambah garam utangnya kurang sedap. Bukan itu, bukan. Suruh milih. Bapak-bapak, Ibu-ibu, jangan lupa tanggal 2 pilih saudara saya Bapak Jeding. Oke? Oke. Anaknya kayak kurang minum. Ada titipan dari Bapak Jeding, tolong diminum. Terima kasih. Minuman apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jangan lupa tanggal 2 pilih Jiung menjadi ketua Karang Taruna. Oke? Lu ngomong apa sih, Bang? Setuju? Salah kampanye gua. Masa mau bocah kecil? Ah, ayo juga nih Yogi. Ya elah, tuh tikus. Sian banget lagi matinya. Keluarganya udah ada yang tahu belum sih? Jul, Hei, ngapain sih? tuh tikus sian banget. Innalillahi. Tikus itu. Iya, Curut. tikus. Tikus. Iya. Gede. Kalau kecil baru. Oh iya, kalau curut anaknya ya. Eh, lu ngapain? Tuh liatin tikus ini pakai ditanya Tanya lagi, baik. Goblok gua sama Iqbal kemana? Kan kita mau pemilihan Karang Taruna. Oh, itu udah tahu gue dari Yogi. Iya, lu milih siapa? Masih bingung nih gue nih. Tuh, lu masih bingung kan? Lu milih siapa emang? Jeding aja, jeding. Oh, tim suksesnya jeding lu. Iya, udah. Gue ngikut lu nih. Pilih jeding. Yaudah yuk. Iya. Nih, biar dapat ginian dari jeding. Ini apaan sih? Tadi gua rasain. Enak kagak? Enak produk dari jeding. Bekas. Makanya kalau milih jeding, itu dapat itu kita bareng-bareng. Udah yuk. Gimana? Ayo. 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 Lu ngapain? Ngerincu. Lah emang hujan? Nggak hujan. Ya, orang kagak ada airnya sih. Lu pemilihan tanggal 2 siapa siapa? Lu milih jeding. Jeding. Jeding lah. Semuanya Jiung. Lah, jeding kan orang sini. Ngapain milih Jiung Jiung? udah duitnya. Calon ngapain lu? Nggak sopan banget lu pada duduk. Kali ini orangnya. Ini orangnya. Kan tadi juga ikut rapat goblok. Nih, gua kasih duit nih lu pada. Jangan dipakai buat beli ganja ya. Nih, buat tuh berdua. Nih, gua mau jalan dulu. Mau belusukan gua. Duh. Belusukan kemana lagi ya gua? Tinggal segini-segininya. Bisa kali 3-4 orang lagi nih gua bagi nih. Semoga gue jadi ketua Karang Taruna tahun ini. Amin ya Allah. Om, Hei, lu ngapain stres? apa? Buset, belum kepilih aja udah stres lu. Masa calon stres? Ya. Dari mana lu pada? Ini ngambil ngajak orang. Salim. Lah, apa-apaan? Calon. Jeding, tim sukses jeding. Buset. Lagu banget lu pada. Jadi. Iya. Lu tim sukses lu mana? Kagak ada, cuman duit gua banyak. Nih buat lu pada dah nih. Banyak ngomong. Kagak dah. Ini apaan ya? Masa ngasih duit? Iya, apa-apaan nih? Ya, gitu banget orang ya. Udah buat lu tuh. Lah, gua lah. Wah, Lu tadi gua kasih nggak mau, belagu bener lu jadi orang. Gua mau buat makan bakso, nih gua beli kerupuknya doang. Dah tuh ya, jangan lupa nomor 2. Wah, apa-apaan nih? Awas lu kalau milih Jeding, lu pasti berarti nggak milih gua. Wah, apa-apaan nih? Ini gimana ini kita jadinya? Waduh, Gak apa-apa, tanggapin aja kita. ambil aja ya. Iya. Masalah ntar aja. Ayo dah. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke kalian semua, jangan lupa ya milih saya Jeding Kumar Fanu sebagai ketua Karang Taruna. Wah, Bandung lagi. Pakai baju dulu dah. Jeding. Hei, Le, Eh. bagaimana? Udah beres semuanya nih, gua ajak temen-temen. Mantap. Aman, aman. Temen lu kan? Ya temen gua, Iya. temen kita juga. Ini udah pasti milih. Pilih gua, gue. Siap. Mantap. Tenang. Apa? Udah mendung nih. Oh iya. Ayo bantuin. Bantuin angkat baju dah. Yang jemuran. Iya. Dedikasi sama ketua. Amat ya. Alhamdulillah kita ngumpul lagi, ya kan, calon udah dapet di dua nih kawan kita, Jeding sama Jio. Hidup Jeding. Jeding. RT. Lah, Jeding. Oh iya. Jeding, ya. Pemilihan RT bentar lagi, jangan bawa RT. Iya, gue bentar lagi lengser. Gini, ini calon udah ada dua nih, cuman misi-misi belum tahu gue. Gue kasih kesempatan nih berdua nih, biar ngasih visi-visinya, ya kan? Benar. Ya kan? Betul. Ya kan kita nggak mau begini-begini aja. Benar. Taruna. Kalau bisa mah nih Baik pulas. Tidur ya. banyak kegiatan, Benar, kreativitasnya Betul. dibangun, Benar. Betul. ya kan? Benar. Nah, gue pengen tahu nih dari mereka berdua nih misi-visinya. Sekarang kasih kesempatan nih Jiung untuk mengutarain misi-visinya nih. Siap, Teh. Kan biar kita denger semua nih. Ya, betul. Mau dibawa kemana nih nantinya? Betul. Ayo, Ong. Assalamualaikum warga-warga. Waalaikumsalam. Misi-misi saya jadi ketua Karang Taruna, saya bakal mensejahterakan anak-anak muda. Jadi setiap hari Senin, saya bakal ajak jalan-jalan ke waterboom. Pegang janji saya. Boleh ajak anak istri. Boleh. Dan untuk DP-nya saya kasih Anda 200, oke? Makasih. Makasih. Buat kameramen. Oke, makasih Bang. Terima kasih, segitu aja dari saya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, udah kita dengerin nih misi-visinya Jio. Duitnya banyak juga dia. Iya, kan main. Benar. Puas kan lu pada? Puas. Duitnya yang lu puas. Gimana kalau Jiung lagi misi-misi Pak RT? Assalamualaikum warahmatullahi. Lagi Pak Teh? Udah. Oh, iya. Emang duit lu masih ada? Nggak ada sih. Ya udah. Nah, kita dengerin kawan kita yang satunya lagi nih, Jeding. Gimana kalau kita pulang aja teman-teman? Ada kan? Jangan, Pak RT. Siap. Lu ngomong dah misi-misi lu lah. Siap. Biar lu semua tahu noh. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawanku yang saya cintai dan saya sayangi. Saya Jeding Kumar Fanu yang akan menjadi kawan tahun kalian semua. Visi misi saya akan mensejahterakan kalian semua. Tiap hari Jumat dosa dihapus. Asal sholat di. Ya, oke. Oke. Kosong, Misi-misi gitu. kosong. Wah, pagi-pagi ini dia nih. Weh, ada nih, ada. Kosong. Apa maksud dia tuh? Awas yang dipilih. Gimana? Jeding, puas gak lu pada? Enggak. Bukannya ngerokok dia tadi? Enggak ada apa-apanya itu. Bohong. Ya udah, intinya lu semua udah dengerin misi-visi mereka berdua nih. Oke. Calon ketua Karang Taruna. Nah, untuk selanjutnya tugas nih yang milih gimana? Terserah lu semua mau milih siapa. Yang milih Jiung unjuk tangan. RT. 1, 2, 3, 3. Daripada gua Posisi juga lu, parah lu. Sekarang yang pilih jeding unjuk tangan. Saya PT, saya. Bapaknya galak lu berani. Udah, yang unjuk tangan udah deh. Tinggiin dah tuh. Saya. Jeding, yang milih jeding mana? Nih, saya. Bapaknya galak, bapaknya galak. Udah berubah ya. Udah kagak berubah ya? Iya. 1, 2, 3. Sama. Pusing. Wah, ya PT yang nilainya sama ini nilainya. Gimana? Cap cip cup RT. Cap cip cup lagi. Emang mainan apaan begitu? Sweet RT sweet. Udah, sekarang gue yang nentuin. Lu kagak mau harus ikutin gue. Yang gue pilih. Alhamdulillah. Diulang masih lucu. Yang gue pilih Jali. Wah, yang jadi ketua. Terima kasih. Yang jadi ketua. Bapak, Ibu, terima kasih. Semuanya terima kasih. Semua setuju kan kalau Jali jadi ketua? Jali lucu. Iya. Jali yang jadi ketua. Biarin, ntar juga bangun sendiri. Oh. Iya, ngapa dia? Kolet. Biarin aja. Ya. Nah, sekarang semua kita alhamdulillah dapat ketua yang baru. Terima kasih ketua Bapak. Terima kasih. Kinerja dia. Mudah-mudahan nih ke depannya Karang Taruna kita kreativitasnya. Terima kasih Bapak-bapak. Ayo kamu sendiri. Udah begitu aja. Terima kasih Bapak-bapak. Gue lagi ngomong. Lu diam-diam, girang boleh. Tapi ntar lu. Ini nggak jelas. Biarin aja. Biarin aja. Rasain. Udah. Sekarang udah selesai. Terima kasih Bapak-bapak. Tinggal tunggu ketua kita nih, ya. Gimana kayak gimana ntar. Terima kasih Bapak-bapak. Ya. Yang menang berarti siapa RT? Yeah!